Ersinngitsumik innarluutillit soorlu ADHD-rtut sullinneqarnerat angajoqqaajusunullu tapersersuisarneq amigarpallaaqaaq. Innarluutillit sapaatip akunneqartinneranni tamanna ilaatigut angajoqqaajusunit oqariartuutigineqarpoq. Tassa ataatsimut isigalugu ilaqutariittut ullorput ilaatigut pikkunarsinnaasarpoq. Qulequtarisarput pillugu kingusinnerusukkut aamma toqqaannartumik ilanngutassiumaarpugut, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inatsisartunit qinersisoqartussanngornera pissutaalluni kommuninut naligiissaarinermi aningaasaliissutissat unitsinneqarmata Kommune Kujalleq 15 millioner koruuninik ukiup tulliani sipaarniartariaqalerpoq. Kommunip ingerlataani tamani soraarsitsiortornissaq aqqutissatuaalerpoq. Errortaappu. Taamaannguatsiarpoq. Utoqqaat illuanni Ajarsuasimmi sulisut 30-usut ilaat soraarsinneqariaannaasut ilagaat. Sipaarniarfigineqassagutta. Taava imaappoq qasulluta nungoreerluta angerlartassuugut. Utoqqaat illuisa sipaarniarfigineqarsinnaanerat tulluartuusorineqanngilaq. Sipaarniarfigissagit inuit ikilissappat maani sulisut suliffi orniginarinnaasoq. Taava imaappoq ulaperujussuarluni sulilluni aamma soorunami angerlarluta suliassaqartaratta. Taamaasissappat sipaarniarfigineqassappat tupinnarujussuassaqaaq. Nupappunga inuit 31-ullutik. Kommunillu ingerlatsiviini tamani soraarsitsiortortoqartussanngoriataarpoq. Aningaasat taama amerlatigimmata malunniutissai annertussapput, annernassapput, aamma isumaga naapertorlugu assut akueriuminaapput. Soraarsitsiortortariaqalerpusi. Tassa allamik periarfissaqanngilagut. Mittarfik suliniut nutaaq. Suliffiilli qanoq amerlatigisut atorunnaarsinneqassanersut massakkut oqaatigineqarsinnaanngilaq. Soorunami naatsorsuutigisimagaluarpagut missingersuusiornitsinni ilaassasut, taamaammat massakkut ilaajunnaarlutik akerlianilli sipaarutigineqartariaqarnerat taanna aamma pinngitsoorani suliffippassuarnik eqquisussaavoq. 500.000 kroniunngilaq, 500 millionit. Allamik periarfissaqannginnerarneqarpoq. Tassami allanngortoqanngippat taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq. Ila uagut kommunerput qangali kikkarneqareernikuuvoq. Taamaammat kikkarneqareernikuusumi 15 millioninik qaavatigut sipaarniarneq soorunami malugineqassooq. Suliffiit sorliit atorunnaassanersut novembarip naggataani aalajangerneqassaaq. Tassa ataatsimiititaliat maannakkut nalilersussavaat qanoq iliornikkut sipaarutissat namminneq suliassaqarfimminni sapinngisamik innuttaasunut annernannginnerpaat nassaarineqarsinnaassanersut. Ajarsuasimmi pulatta. Utoqqaat illuannilu sulisut soraarsinneqannginnissaminnik neriuuteqaannartariaqalerput. Soorunami neriuppugut, tassa una angerlarsimaffimma taamatut neriuutigissavarput sipaarniarfigineqannginnissaa. Ukiup tullianut Inatsisartut aningaasanut inatsisissaanut Kommune Kujallermi sanaartugassanut assigiinngitsunut ilaatigut mittarfiliassanut aningaasaliissutiginiakkat katillugit 500 millioner koruuniusut aamma unitsiinnarneqarput. Inatsisartunut qinerseqqileqaagut. Nunattali avataanut ilinniariarsimasut imaluunniit ilinniarnerminnik naammassinnillutik aatsaat ukiup affaata iluani nunatsinnut utersimasut immikkut qinnuteqaqqaarlutik aatsaat qinersisinnaapput. Nunatta avataanut ilinniariarsimasut imaluunniit ilinniareerlutik ukiup affaata iluani nunatsinnut utersimasut aatsaat qinersisussat immikkut allattorsimaffiannut ilanngunneqarnissamut qinnuteqarnikkut Inatsisartunut qinersisinnaapput. Taakkulu ilagaat inatsisilerituutut ilinniareerluni nunatsinnut utertoq Malene Louise Lyberth. Aappi, taamaappoq, massakkut suli naluara qinersisinnaatit taassanerlunga. Tamannalu pissusissamisoorsorinngilaa, inatsisilerituutumi ilinniarnermini Malene Louise Lyberth nunatsinnut attaveqartuaannarnikuuvoq. Kisianni uagut attaveqartuaannarnikuusugut, ima qanoq ingerlaannaq qinersisinnaatitaanermi aamma piginnaatitaassaqartariaqaraluarpugut. Tamanna Kalaallit Danmarkimi Ilinniagaqartut Kattuffianniit aamma sulissutigineqaraluarpoq. Soorunami ajuusaarnarivarput ilinniartorpassuit Danmarkimi najugaqarnerminni politikkikkut malinnaasorujussuunikuullutik nunatsinnut ulusseraangamik qinersisinnaannginnerat. Inatsisartunut qinersisinnaatitaanerit atorniarukku ulloq qinersiffissaq sapaatip akunneri pingasunik sioqqullugu qinersisussat allattorsimaffianeereertariaqarputit, atit ilanngunneqarsimanersoq kommuninnut saaffiginnillutit paasiniarsinnaavat. Qinersisussat allattorsimaffianni atit ilaanngippat immersugassaq Naalakkersuisut naggat gl-imiittoq immersooriarlugu kommuninni qinersinermi siulersuisunut qinnuteqaatit nassiutissavat. Tassa nikingasutut uanga isigaara. Inatsisartunullu qinersinissamut itigartinneqarsinnaanini eqqarsaatersuutigisimavaa. Tassa massakkut qinersinissaq una pingaaruteqartigisoq akuerusukkaluarlunga akuusinnaassanngikkumma soorunami eqqarsariaallassaanga. Sapaatip akunnerata ataatsip matuma siorna Naalakkersuisut isasoorput qinerseqqittussanngorlutalu. Aleqa Hammondip Nunatta Karsianiit aningaasanik unioqqutitsilluni atortarsimasoq paasineqarpoq. Taamatullu kukkunersiuisartut Deloittemeersut isornartorsiorpalaartumik aatsaat allagaqaasiooreermata ulloq taannarpiaq Aleqap akiitsuni utertissimagai paasinarsivoq. Tassa maajip 28-ani 2013-imiit maajip 21-ata 2014-ip tungaanut Aleqa Hammond Nunatta Karsianut 106.363 koruunit 27 ørenillu akiitsoqalerpoq. Aleqa Hammond taamaasilluni tallimariarluni akileeqqusissutinik nassinneqarpoq. Siullerlu juunip 26-ani 2013-imi nassiunneqarsimalluni. Aningaasat pineqartut Naalakkersuisut siulittaasuata siulinerminut atatillugu angalanermini ilaquttaminut bilitsisiutigisarsimavai. Malittarisassami naapertorlugit bilitsit taamaattut angalanerup aallartinnginnerani akilereerneqartussaagaluarput. Tamannalu pinnani septembarip arfineq-pingajuanni Aleqa Hammondip akiitsugisami amerlanersai akilerpai. Ullorlu taannarpiaq Deloittemeersut allagaqaasiorput malittarisassallu atuutut unioqqutinneqarsimasut erseqqissaasutigineqarluni. Tamatuma saniatigut Kuupik Kleist Nunatta Karsianut 25.000 koruuninik akiitsoqartoq saqqummiunneqarpoq. Ullut unnuallu tallimat pisoqarfioqisut qaangiummata Naalakkersuisut uppisinneqarput qinerseqqittussanngorlutalu. Atagu susoqarpiarsimanersoq utersaarfigilaariartigu. Tallimanngorneq nalunaaqutaq 22.08 tusagassiuutinut nalunaarut una nassiunneqarpoq. Aleqa Hammond Nunatta Karsianit atortarsimavoq. Uannut tunngassuteqartumik pisuni. Arfininngorneq nalunaaqutaq 18.30 atorneqarsinnaavoq. Aleqa Hammond tusagassiortunik katersortitsivoq. Naalakkersuinermik suliaqarnini annaanniarsaralugu akiuutileruttorpoq. Privatimik atugassarinngilara. Ataasinngorneq. Nu har jeg ikke set. Isornartorsiuinerit imaaginnalerput. Uanga akuersaarsinnaanngilara taamatut atornerluisimanera. Kuupik Kleistip Inatsisartunit tunuarnini nalunaarutigaa. Tassa toqqaannartumik patsisaasut tassaavoq piffissami kingullermi arlariulluta Namminersorlutik Oqartussanut akiitsoqalersimanitsinni tunngassuteqartoq. Aleqa Hammondili suli akiukkaluarpoq. Akiligassiissummik, imaluunniit akiliiqqusissummik nassiunneqartarsimavutit. Taannalu qimarratiginneqarsinnaanngitsutut oqaatigaa tallimaarluni. Tassa qimarratiginninnerunngilaq. Naamik, qimarratiginninnerunngilaq pissutigalugu. Akiligassat uani nassiunneqartut. Marlunngorneq. Inatsisartut ammaanersiornermut atatillugu naalagiareerlutik anillammata akerliussutsimik takutitsisunit nipitoqisunit suaartarfigineqarput. Tatiginninnginnermik taasinermi Aleqa Hammond aninguivoq sulinngiffeqarnissaalu akuerineqarluni. Siumukkormiut Atassutikkormiullu ilaat oqiliallapput. Tamarmiunngitsulli. Pingasunngorneq. Nalunaaqutaq 10.00. Jens Erik Kirkegaard, Nick Nielsen, Steen Lynge aamma Sivert K. Heilmann naalakkersuisunik tunuarnertik nalunaarutigaat. Taamaaliniariartoq partiit akornanni ulapputtunnguaqalerpoq. Uatsila oqaaseqassanngikkallarpunga. Massakkut kiallartimik siulittaasoqarpoq tassa. Nalunaaqutaq 16.45. Malittarisassat malillugit siulittaasumik Naalakkersuisuni siulittaasuugallartoq Kim Kielsen tunniutiinnarpoq qinersisoqarnissaalu suaarutigalugu. Naak ippassaammat ersareqqeqqissaartumik aamma oqariartuutigisariaqartaraat qulaajagassat qulaajariarlugit. KNR TV-p oqalliffik nutaaq Qulaarpaa aqagu aallakaatissavaa. Partiit tamarmik peqataaffigisaanik oqallitsitsissaagut, politikkikkullu pisut naggui sunit aallaaveqarsimanersut paasiniassallutigu. Aallakaatitassiaq kalaallisut nalunaaqutaq 19.30 aallakaatinneqassaaq, qallunaatullu nalunaaqutaq 20.30 aallakaatinneqassalluni. Inatsisartunut qinersisoqarnissaanut politikerit piviusorsiorlutillu qineqqusaarnerminni neriorsuinaveersaartariaqartut Sulisitsisut Peqatigiiffiat GA isumaqarpoq. Aatsitassarsiornikkut ingerlatinniagassaagaluit takutinngitsooreerput, nunattalu aningaasaliileruttorfianiitillugu politikerit sinnattuaqinaveersaartariaqarput aningaasarparsuarnillu nalilinnik qineqqusaarnaveersaartariaqarlutik, Sulisitsisuniit GA naqissusiipput. Innuttaasut naalakkersuinikkut ingerlatsisussanik qinersilerunik malinnaalluarlutillu eqqarsarluarnissaat aamma kaammattuutigineqarpoq. Unammilligassugit ima annertutigaat pisariaqarluinnarluni politikerinik nuna tamakkerlugu isigisunik taavalu aamma iluarsaaqqinnissamik suliaqartussanik aamma atorfissaqartitsilluta. Tassa sapiissuseqartoqartariaqarpoq aalajangiisoqarnissaanik. Kisianni aamma taakku ingerlannissaannut aamma ilaatigut ajornaanngittuinnaanngimmata pisinnaasaqarluarnissaa taanna aamma kissaatigaarput. Qinersisartut naggataatigut taakkuussaapput aalajangiisussat kikkut Inatsisartuni iserumaarnersut. Taamaalillutillu aamma akisussaaqataapput annertuumik. Qinersinermut tunngasumaaginnarluta uagullu tungitsinneersumik saariarta. Qineqqusaartitsinermi KNR-imik malinnaaffigineqanngitsut takorloorneqarsinnaagunanngilaq. Immikkummi qinersinissaq TV-kkut raatiukkut nittartakkakkullu aamma tamatumuuna annertuumik malinnaaffigineqassapput. Pisarnertut illoqarfinni arlalinni TV-kkut toqqaannartunik qineqqusaartitsisoqassaaq. Taakku aallarnerlugit Ilulissat timersortarfianiit oktoberip 24-ani TV-kkut toqqaannartumik qineqqusaartitsisoqassaaq. Sisimiuni, Nuummi Qaqortumilu qineqqusaartitsissaagut, saniatigut nutaatut Narsami aamma qineqqusaartitsisoqassaaq. Qineqqusaartullu minnerunngitsumik qinersisussat qinersinissaminnut tunngavissaqarluarnissaat anguniarlugu allamik nutaamik aallakaatitseriaaseqartoqassalluni. Partiit ataasiakkaarlutik ilisaritinneqartarnerat oqallinnermik nanginneqartartoq pinagu ukioq manna allatut aaqqissuussivugut. Sammisat qulequtakkaarlugit partiit tamarmik qineqqusaartaanit sammisat pineqartut oqallisigineqartassapput. Neriuutigaarpullu sammisanut aalajangersimasunut partiit itinerusumik isummersortillugillu oqallitsittassallugit aamma partiit isummersuutaasa assigiinngissusaat tassuunakkut ersersinniartassavarput. Tamannalu qinersisartut qinersinissaannut pingaaruteqarnerussasoq isumaqarpugut. Skal ind og sætte deres kryds. Qineqqusaartitsinissanut tunngasut annertunerusumik paasisaqarfigerusukkukkit nittartakkatsinnut knr.gl-imut qaqugukkulluunniit alakkaasinnaavutit. Ersinngitsumik innarluutillit soorlu ADHD-rtut tapersersorneqarnerat siunnersorneqartarnerallu amigarpallaaqaaq. Tamanna ADHD-rtumut angajoqqaajusut ulluinnarni misigisaqaa. Sapaatip akunnera 41 innarluutilinnut sapaatip akunnerutinneqarnermi innarluutillit angajoqqaajusut tapersersorneqarnissaannut pikkorinnerulernissarput IPSI-mi, tassa innarluutillit pillugit ilisimasaqarfik, siunnersuisoqarfiusumiit aamma ujartorneqarpoq. Ilisimatitsissutigissavarput ilanngutassiami meeqqat assitaritinneqartut ilanngutassiamut attuumassuteqanngimmata. ADHD-mik imaluunniit autismimik nappaatillit angajoqqaavisa meeqqanut periarfissarititaasut pillugit pisortaqarfinnut saaffigisinnaasaat suli nalornarpallaartut ADHD-rtumut anaanaasoq isumaqarpoq. Ilaatigut aamma angajoqqaarpassuit nalusarpaat suut aqqutit atorlugit taakkua meeqqatik ilinniartinniarunikkit suut saaffigissallugit. Taamaammat pisariaqarpoq ikorfartorneqarnissaq, tassa imaappoq aamma meeqqat pilersaarusiulluarneqarlugit ineriartortinneqarnissaa. Meeqqanut ersinngitsumik innorluutilinnut innarluutilinnulluunniit angajoqqaat peqatigalugit aaqqissugaasumik meeqqat atuarfiini atuartinneqarnerinut pilersaarusioqatigiissinnaaneq amigaataasut ilagaat. Soorlu immaqa toqqammaviusumik meeqqamut pilersaarusiornerit, siunissamut meeqqap ineriartornerani alloriarfiusinnaasut, meeqqap inuiaqatigiinnut anillakkiartornerani pilersaarusiunneqarnissaa. Taavalu tunaartaqartumik atuartitaanerani taakku toqqammavigalugit ingerlanissaa ineritikkiartornissaa. Tassa taakkuupput amigaatigut. ADHD-rtunut autismertunullu immikkut ilinniarfiusinnaasut aamma amigaataapput. Ilinniaqqiffiusinnaasut meeqqanut taamaattunut nunatsinni periarfissat annikitsuararsuusut. Taavalu amerlanerpaartaat nunani allani imaluunniit Danmarkimi, annerusumik Danmarkimi ingerlanneqarsinnaallutik. Meeqqanut ersinngitsumik nappaatilinnut periarfissaatitaasut pitsaanerusinnaaneri ujartorneqaraluartoq angajoqqaat ikorfartorneqarnerusinnaaneri pisariaqartinneqarportaaq. Ataatsimut isigalugu ilaqutariittut ullorput ilaatigut pikkunarsinnaasarpoq. Taavalu aamma ilaatigut ullormiit ullormut ingerlasarnerput nikerartorujussuulluni. Taamaammat pingaaruteqartorujussuuvoq ikorfartorneqarnissaq. Suleqaterput Sivert Olsen maanna Nuup Katersortarfianiipputit, susoqartoruna? Maannakkut Nuup Katersortarfiani innuttaasunut politikerinullu soqutiginnittunullu inooqap. Taavalu aamma innarluutillit peqatigiiffiisa assigiinngitsut aaqqissugaannik maani oqallititsisoqarpoq, innarluutillit atugaat kiisalu aamma innarluutillit angajoqqaavisa atugaat pillugit. Ataqatigiissaasoq Pauline Abelsen, matumani oqallititsinermi sunarpiaruna anguniarneqartoq? Tassa anguniarneqarpoq peqatigiiffiit assigiinngitsut innarluutilinnut tunngasut anguniagaat, anguniakkatik inuiaqatigiinni oqartussanullu tunniukkusuppaat. Taavalu isumasioqatigiinneq annertooq neriuutigalugu, pissutigalugu massakkut Kalaallit Nunaanni killiffik innarluutilinnut atugassarititaasut naammagineerussimammata. Ilanngutassiami ilaatigut angajoqqaajusoq tusarparput. Aamma angajoqqaat ajornartorsiuteqartut, tassa pisortanut saaffiginnissinnaanermut tunngatillugu ajornartorsiuteqartut ikiorsiisinnaanerat eqqarsaatigalugu. Innarluutillit kisimik ajornartorsiuteqanngitsut paasivarput, angajoqqaammiuk qanoq ikiorneqartariaqartoq? Tassa apeqqutaasorujuuvoq innarluutilinnut sumut angajoqqaajunerluni, kisianni tassa uagut pikkorissaanitsinni siorna inooqqaminngaanniit angajoqqaat 94 tungaanut pikkorissarsimavagut. Tassanilu oqariartuutigineqarpoq inatsit assigiinngitsorujussuarmik atortinneqartoq. Taavalu aningaasat naalagaanerullutik. Tassa angajoqqaat taakkua oqariartuutaat uanga imaattussavara. Imaalluni kommunip qanoq aningaasaqartarnera apeqqutaalluni inatsit atorneqartartoq. Taavalu una ilumoorpoq, angajoqqaat annertuumik ajornartorsiuteqarput pissutigalugu innarluutiliuteqarsimagunik ilaasa 24 tiimi atortariaqartarpaat pissutigalugu soorlu eqqarsaatigigutsigit autismertut, ADHD-rtut, taavalu annertuumik kingusittut. Angajoqqaarpassuit suliffitik qimaannartariaqartarpaat, suliffimminni soraarsitaasarput pissutigalugu atuarfimminngaanniit sianerfigineqartarput, kamappoq aasiit, angerlaanniaruk. Ja, tamakkua pissutigalugit angajoqqaat arlallit suliffimminninngaanniit soraartarput, taavalu ilaasa qinertarlugu pitsaanerusoq angerlarsimaffimmi paarigunikku. Qujanaq pillugu filmiliorluni unammisitsinermi atuartut Qassiarsummeersut ajugaapput. Taamaasillutillu 10.000 koruuninik akissarsitinneqarlutik. Pinngortitap soorlu uani takusinnaasatsinni ersersilluarneqarnera ajugaanerannut tunngavilersuutigineqarpoq. Unammisitsinermi atuaqatigiiaat katillugit 26 peqataapput. Taakkunannillu Qassiarsummiuaqqat ajugaasuusut avatangiisinut pinngortitamullu naalakkersuisoqarfiup nalunaarutigaa. Julia Berthelsen erinarsuummi qujanami erinarsortoq Aamma isiginnaartitsisartut peqatigiiffiat NAIP kikkut ajugaasutut toqqarneqarnissaannik naliliillutillu aalajangisuupput. Qilaatersornikkut inngernikkullu kulturi atorlugu kinaassutsimik samminninneq nunanit assigiinngitsuneersunit peqataaffigineqartoq Katuamut alakkarterparput. Eqqumiitsulianik saqqummersitsineq. Takutitsineq. Ilisimatuullu silap pissusaata allanngoriartornerata nassataanik Sermip iigartartup allanngoriartornera pillugu assilisaat 8760 sarsuatinneqartut Katuami immikkut ittumik ulluni makkunani sammineqarput. Eqqumiitsuliortut ilisimatuullu silap pissusaata allanngornera pillugu saqqummersitsinissaanut atatillugu silap pissusaa allanngoraluarpat siuaasani kingornussat soorlu kulturimut tunngasut tammarnavianngitsut qilaatersortartoq isumaqarpoq. Inuit sungiusarneqarsimagaangamik kikkuugaluartulluunniit eqqarsaatigilertarpaat tunngavipput sunaana kulturitsinni. Siulitta pissusaat suusimasunukua. Imminut ilisariartulerlutik, imminut paasiartulerlutik. Tassa taanna pingaarnerpaarpaartaavoq. Og så begynder at skælde ud eller et eller andet, ikke? Altså en meget enkel metode, som er meget virksom. Silap pissusaata allanngornerata nassataanik sunniutit allatukkajaaq samminissaat Bente Elisabeth Andreassenip isumissarsiaraa. Og der mener vi, det er meget vigtigt. Sorlaqarfiit peqataatinneqarnissaat pingaartipparput. Taamaattumik pissusissamisoortutut isigaarput. Qilaatersornerup aamma inngernerup ilanngunneqarnerat. Qilaatersortartut eqqumiitsuliortut ilisimatuullu silap pissusaa sammillugu assigiinngitsunik ulluni aqqanilinni sammisaqarnerat naggaserlugu Katuami sapaatiuppat qilaatersortoqarlunilu saqqummersitsisoqassaaq sungiusartoqalereerporlu. Qilaatersorneq inngernerlu pillugit Itisiliilluni samminninneq arfininngorpat naggataarnersiorneqassaaq. Aqagu tutsiuteqqissaagut, tassuugu silassamik ilimasaarut saqqummiunneqassaaq, unnussiorluarisi.